confins de la Floride, l'île de Key West est la plus méridionale du continent américain. À 200 km des terres plongées au cœur de l'océan, on y accède par une seule et unique route, l'Overseas Highway, littéralement l'autoroute au-dessus des flots. Key West, 30 000 habitants, c'est une bouchée de Caraïbes. Baignée par un climat tropical toute l'année, l'île est plus proche de Cuba, à 80 miles nautiques d'ici, que de Miami. Un vent d'ouverture et de tolérance souffle ici. La devise de la ville n'est-elle pas « One Human Family », une seule famille humaine. L'attraction se concentre le long de la Duval Street, la principale artère de la petite ville qui aboutit sur la mer. Un paradis pour touristes où se succèdent boutiques de souvenirs, cafés, restaurants, boîtes de nuit. Les coqs et les poules s'ébattent en liberté, héritage cubain de l'époque où ces volatiles chassaient les scorpions. On observe le ballet des deux roues omniprésent, mais aussi des voitures électriques. Et on s'émerveille devant l'architecture typique de ce coin de pays. Des pavillons en bois aux couleurs vives, sein de larges terrasses où il fait bon lézarder, à l'ombre d'une verdure toujours luxuriante. Qu'ils sont loin les gratte-ciel de Miami. Ici, le bâtiment le plus haut compte 3 étages. Et aucune ville américaine ne possède autant de maisons en bois construites au cours du 19e siècle. Une ville historique désormais figée, puisqu'il est interdit d'y construire de nouvelles habitations. D'autres maisons sont surtout célèbres pour celui qu'elles ont hébergé. Au numéro 907 de la Whitehead Street, voici la demeure qui fut celle de l'écrivain et lauréat du prix Nobel de littérature, Ernest Hemingway. Au début du XXe siècle, comme nombre de ses collègues, Hemingway céda à la douceur des lieux et en profita pour pêcher l'espadon et rédiger quelques classiques, notamment Pour qui sonne le glas. Aujourd'hui, la tradition perdure et des centaines d'écrivains et d'artistes se sont établis ici, sur les traces du génie d'Hemingway. Peut-être erre-t-il encore au Sloppy Joe's Bar, à l'angle de Duval Street. Hemingway en était l'un des meilleurs clients. À quelques mètres de la demeure d'Hemingway, voici le siège des autorités de la Conch Republic, la République des Conques, du nom de ce gros coquillage figurant sur son drapeau. Loin d'être un gag, les habitants des Keys revendiquent cette indépendance qui a même failli dégénérer en guerre civile en avril 1982, lorsque les autorités américaines érigèrent un contrôle douanier qui fit fuir les touristes. Les Conques, les habitants de l'archipel, réussirent à faire plier le gouvernement fédéral et depuis, on se sent ici davantage conque que floridien. D'ailleurs, la République autoproclamée émet un passeport que tout un chacun peut s'offrir. Fin de la balade tout au nord de l'île. Catamarans et voiliers d'exception se donnent rendez-vous au Historic Seaport District, le port historique de Key West, où il n'est pas rare de voir le ciel s'assombrir lorsque de géants paquebots amarrent puis déversent leur flux de croisiéristes pressés. Plaisanciers en escale ou touristes en excursion, c'est d'ici que l'on visite notamment le parc national des Dry Tortugas. Entre les coques des navires, le ballet des pélicans et plus loin, des chats au paradis. Le ciel s'embrase, celui-là même que Michel Tremblay décrivait. Une lumière dorée nimbait Key West et j'essayais d'imaginer ce que ce serait quand tout deviendrait rose, or et vert.